Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi dan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Lahumul Fatihah. Lahumul Fatihah. Lahumul Fatihah. Lahumul Fatihah. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadirin muhtarami wal mukarrami para alim para ulama wabil khusus dumateng Syekhna al-Karim Ramugi Haji Memuntaha wa ahli kula ta'zimi lan dumateng sedanten keluarga besar Pondok Al-Falah ingkang kula hormati lan kula sayangi. Boten kesupen kanthi awal sangat mau kita rasakan rasa syukur kita ngrasanipun Allah Subhanahu wa taala karena alhamdulillah dan mugi-mugi salawat salam tetap kunjuk wonten ngrasanipun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barakipun rasa syukur kita lan salat punika ndadosaken kita dados kaliyanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang pikantuk hidayah maghfirah mananipun Allah lan kebenaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita tasih diparing kesempatan kempal teng majelis niki teng rutinan ngaos Ahad. Kampuni sakniki jadwalipun ngaos kitab Risalatul Mu'awanah. Saderenge kita mulai ngaos mau kita toto niat kita rumiyin, kita niati kalian niat ingkang ikhlas dan mugi-mugi kita senantiasa kebenaran keikhlasan. Amin amin Allahumma amin. Nglajengaken pengaosan kitab Risalatul Mu'awanah. Qala al-musannifu rahimallahu taala nafa'anallahu bihi wa unumihi bidarin amin. Wa yambahi lan prayuga apa yakuna yen to ana laka kedue sira apa wiridun wirid minat tafakkuri saking tafakkur fi kulli yaumin dalem saben-saben dina wa lailatin lan wengi tu'ayyinu kang netepake sapa sira lahu maring tafakkur saatan ing sak saat ing sak mangsa au saatin utawa pira-pira saat utawa pira-pira mangsa. Wa sanul awqati lan utawi paling bagus-baguse pira-pira wektu li tafakkuri kedue tafakkur iku afrahuha paling kosong-kosongnya waktu wa asfaha lan paling bening-beninge waktu wa ajdaruha lan paling layak-layak paling patut-patute waktu fi huduril qalbi ing dalam hati kajau fil laili kaya tengah wengi. Dan sepatutnya engkau mempunyai wirid berupa tafakur dalam setiap hari semalam yang engkau tentukan tafakur tersebut satu saat atau beberapa saat. Mriki Imam Haddad nganjuraken kita setelah beberapa anjuranipun Imam Haddad tentang wirid-wirid kados ngemaos ilmu ingkang manfaat, wirid arupi zikir, wirid arupi maos Al-Qur'an. Lan sakniki beliau nganjuraken kita supados nggada wirid arupi tafakkur. Nggih punika melakukan perenungan. Setidaknya minimal setiap hari semalam niku kita nggadahi waktu khusus damel tafakkur. Yang lebih daripada niku nggak ada waktu-waktu sekian waktu untuk dimanfaatkan dalam tafakkur niku lakung saya. Dan waktu terbaik wa ahsanul awqati tafakkur dan waktu terbaik yang bisa digunakan untuk tafakkur nggih punika waktu yang paling luang, waktu yang paling jernih dan waktu yang paling layak dalam menghadirkan hati. Seperti halnya tengah malam. Pokok kapankah waktu terbaik untuk digunakan tafakur? Ketika waktu niku tenang, suasana hati ngeco, manten niku tidak bising, manten niku layak, waktu yang bisa nopo nggih, yang bisa cepat di dalam hadirnya hati. Dene ngoten lah. Contohnya teng mriki kados dene tengah wengi, kajau filail. Kanten niku napa teng kitab Al-Hikam niku teng makalah 11 insyaallah. Teng mriku dingendikaken manafa'a qalba syai'un mithlu uzlatin yadkhulu fiha maidana fikra. Tidaklah ada yang bermanfaat bagi hati seperti halnya uzlah, yang mana dengan uzlah itu masuk ke medan tafakur. Keranten ketika uzlah menjauh daripada hiruk pikuk duniawi, mongko saat niku merupakan waktu terbaik damel tafakur. Kanten sampun boten ngurus malih, sampun menghiraukan, sampun boten mempedulikan hiruk pikuk duniawi sehingga teng mriku waktu cocok damel tafakur.
Nah, teng Sarah Syasarqawi, teng makalah niku dijelasaken bahwasane maksud utama saking makalah niku, nggih punika tafakkur, sanes uzlai. Tujuan utama daripada mana faqal basyir mitsul uzlatin yadkhulu biha maidana fikrah niku ialah tafakkurnya, bukan uzlahnya. Uzlah itu hanyalah wasilah dan hanyalah faktor pendorong untuk menggapai tafakur yang berkualitas. Niku teng Sarah Syasarqawi teng akhir-akhir terangan terus menganten. Wa'lam Wa'lam annal fikrata hiya al maksud. Dan ketahuilah bahwa sesungguhnya tafakurlah yang dimaksud di dalam makalah ini. Wal uzlatu wasilatun laha wa muayyanatun 'alaiha. Sedangkan uzlah di sini di makalah niku merupakan wasilah dan faktor pendorong untuk mencapai tafakur yang berkualitas. Kajaufil lail. Contohnya nggih punika teng keterangan Risatul Ma'awana niki contoh waktu yang paling tepat untuk digunakan tafakur nggih punika jaufil lail, tengah malam. Napa kok tengah malam? Keranten waktu tengah malam niku suasane hening, tenang, boten kathah tiang aktivitas sehingga cocok dalam tafakur. Cepat di dalam menghadirkan hati. Boten gampang kedistrek, boten gampang keganggu ketika tengah malam niku, karena suasane hening. Kata dijelasaken wonten Quran surat Muzammil ayat 6, "Inna nasyi'atal lail hiya asyaddu wat'an wa aqwa muqila." Sesungguhnya bangun di waktu malam adalah lebih tepat untuk khusyuk dan bacaan di waktu itu lebih berkesan. Wonten tafsir Ibnu Katsir dijelasaken napa waktu malam niku langkung cocok damel meraih kekhusyukan tinimbang waktu siang. Teng mriku tafsir Ibnu Katsir dijelasaken keranten waktu siang niku waktune tiyang aktivitas. Waktune tiyang nyambut damel sehingga kata suara bising, suara berisik ngoten niku. Sehingga ewet ajenge khusyuk niku ewet. Benten kalih waktu tengah malam, ingkang pundi pada umumnya waktu tengah malam niku suasana hening tenang ngoten niku. Terus cocok damel ibadah. Terus waktu malam niku cocok sangat damel ibadah. Ibadah zikir, ibadah salat, ibadah maos Quran, ibadah tafakur lan sabetungalane. Terus ibadah niku cocok waktu malam niku sangat cocok didamel ibadah. Tapi ugi cocok damel film juga niku, eco. Kata niku di antara tanda seorang hamba itu cinta kepada Allah ya menika merelakan waktu tidurnya demi menjalin hubungan dengan Allah melalui ibadah-ibadah di tengah malam. Ngantos Allah niku nanti paring wahyu niki tentang kitab Fawaidul Muhtarah. Allah niku nanti paring wahyu datang Nabi Dawud, "Ya Dawud kadzdzaba man itta'a mahabbati fa idza jannahul lail namani." He Dawud, ngapusi wong sing ngaku cinta marang aku, tapi nalikane tengah malam itu datang, dhek iku turu. Goro wong sing ngaku cinta sing koyo ngene iku. Au laisa kullu habibin yuhibbu ayyahluwa bi habibi. Bukankah seorang kekasih itu pasti merindukan, pasti mengharapkan untuk berduaan dengan sang kekasih? Niku teng kitab Fawaidul Muhtarah jelasen terus penganten. Seseorang sing estu ngaku cinta, sing estu cinta dhateng Allah Subhanahu wa taala, pasti ingin berduaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Lan waktu sing paling tepat, paling cocok untuk berduaan dengan Allah Subhanahu wa taala nggih punika tengah wangi. Ngoten ta. Mugi-mugi diparingi kekuatan damel qiyamul lail, damel ibadah. Amin. Wa alam lan wara sapa sira ana salahat dunya. Satemene kebagusan dunya wa dini lan agama iku mauqufun kandhek ala sihhatit tafakkuri ing atase benere tafakkur. Wa man tasabane wong iku waktu paring sapa man haqqahu ing hakim man minhu saking tafakur akhadha mongko ngalap sapa man bihatin kelawan bagian wafirin kang akeh min kulli khairin saking saben-saben kebagusan. Dan ketahuilah bahwa sesungguhnya kebaikan dunia dan agama itu terletak pada kebenaran tafakur. Barang siapa seorang itu memberikan haknya daripada tafakur, maka ia telah mengambil bagian yang banyak dari tiap-tiap kebaikan. Jadi kebaikan dunia dan agama itu tergantung pada kebenaran tafakur. Bahkan niki dadose menunjukkan betapa pentingnya tafakur. Bahkan wonten kitab Ihya, dadose tafakur ini dadose penting nggih. Menawa menang diam diri wonten niku mikir niku dadose penting. Cuman sing kersane mikir niku manfaat, boten tambah stres niku enten objek-objek yang dianjurkan. Terus ketika niku diam diri, merenung mantun niku sing dipikiraken itu benar objeknya, niku akan membuahkan
cahaya di dalam hati. Tapi yang dipikirkan masalah tok niku duit, utang dan sebagainya niku tambah ruwet nih. Bahkan wonten kitab Ihya ini dijelaskan fal fikru idzan huwal mabda'u wal miftahu lil khairati kulliha. Niki sak sampun njelasaken masalah keutamaan tafakur, maka niki Imam Ghazali ngendikan wal fikru idzan huwal mabda'u wal miftahu lil khairati kulliha. Adapun berpikir itu merupakan pondasi dan kunci semua kebaikan. Tafakur niku merupakan pondasi dasar dan kunci daripada setiap kebaikan. Temeriku teng Ihya ini dijelaskan nopo kok tafakur niku kunci setiap kebaikan. Keranten dengan tafakur, dengan mikir, perenungan, niku akan membuahkan ilmu. Ketika seorang niku mentafakuri sesuatu, dia akan mendapatkan ilmu daripada tafakurnya niku. Ketika seseorang itu mendapatkan ilmu, mongko ilmu niku akan mengubah hati seseorang. Ilmu niku akan mengubah hati seseorang. Tatkala hati niku berubah, mongko hati niki akan menggerakkan jasad kita untuk melakukan suatu amal-amal kebaikan. Karena nikulah nopo kok tafakur niku kunci kebaikan, alasannya kados kala wau niku. Karena dengan tafakur seseorang akan mendapatkan ilmu dan ilmu akan merubah hati seseorang dan hati ketika hati sudah baik maka akan merubah segala anggota tubuh dalam beramal. Terus hati niku dipengaruhi kalian pengetahuan ingkang kita miliki. Hati niku pasti dipengaruhi kalian pengetahuan ilmu yang kita miliki. Terus misal ketika kita niku tindakan misal. Terus misal ketika kita tindakan teng mergi teng lampu merah misal, manten niku kita ningali badut. Enten badut nyuwun-nyuwun ngoten. Ketika kita ningali badut, ketika lari alit niku ningali badut, mungkin lari alit niki bakalan seneng, bakalan bahagia, bakalan seneng lah. Keranten yang dipandang daripada lari alit niki terhadap badut niki niku dari sisi luar. Ningali kostumnya sing lucu, ningali topengnya sing lucu. Sehingga si lari alit ketika ningali badut niki senang, bahagia. Sedangkan sing sampun tuwek-tuwek niki, sing sampun dewasa lah. Sing sampun dewasa niki pandangannya sudah jauh daripada pandangan lari alit niki. Dia sudah memandang bukan memandang topeng, bukan memandang kostum, tapi memandang apa yang terjadi di balik kostum niku. Bayangaken panase teng lebete kostum, bayangaken abote ndamel kostum. Sehingga dengan pandangan kados semanten niku sing muncul daripada orang-orang dewasa niki rasa ngesaken, rasa kasihan. Terus pengetahuan yang dimiliki oleh seseorang, perbedaan sudut pandang yang dimiliki oleh seseorang niku mempengaruhi kondisi hati seseorang. Padahal objeknya sami, yang dilihat ini sami-sami badut. Tetapi rasa yang dihasilkan itu berbeda. Kanten perbedaan sudut pandang dan perbedaan niku pengetahuan yang ia miliki. Padahal objeknya yang dilihat itu sami-sami badute, tapi responnya benten. Mengatakan ugi ketika seorang niku ningali perkawis duniawi. Ketika seorang niku ningali tampilan luar dunia, tiang niku akan tertipu. Dia akan cinta kepada dunia, keranten tampilan luar dunia, ya punika harta, kekayaan, kekuasaan, tempat tinggal, niku memang menjanjikan hal-hal ingkang disenangi nafsu. Tapi ketika seorang niku mentafakuri hakikat dunia, memandang daripada sudut pandang hakikat dunia, mongko tiang niku bakalan zuhud terhadap dunia. Kanten bakalan semerep, bakalan tersingkap bahaya dunia, semerep terhadap hinanya dunia dan keburukan dunia lindune. Terus mboten heran yen enten ulama-ulama salaf niku estu zuhud terhadap perkawis dunia, karena mereka niki sing dipandang niku hakikat dunia niku. Kados Umar bin Abdul Aziz, kados Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Beliau niku khalifah, pemimpin sing terkenal, pemimpin hebat. Beliau niku enggak ada 15 yuga putra-putri. Tapi menjelang wafat niku enten tiyang sing mengunjungi beliau, ngendangi beliau. Ketika enten tiyang tanglet datang beliau niki, "Wahai Imam, jenengan niki kados ajeng wafat. Niki napa sing panjenengan tinggal damel putra-putrinipun panjenengan?" Dijawab kalian beliau, "Wis sing tak tinggalno untuk anak-anakku iku takwa marang Allah. Sing tak tinggalno iku takwa marang Allah. Lah anak-anakku iki wong takwa, mongko Allah lah yang akan menjamin anak-anakku iki."
Ketika anakku takwa mengko wis jelas dijamin kalian pangeran. Tapi ketika anakku iki langsung mau anakku iki dudu takwa, gak takwa, dadi wong-wong fasik, mongko aku enggak sudi, enggak rela lah aku membantu dia dalam kemaksiatan. Jadi enggak perlu aku mewarisi sesuatu. Niki sosok imam yang besar, sosok pemimpin yang besar, tapi beliau tidak punya harta, tidak mewariskan apa-apa untuk putra-putranya. Ini kezuhudanipun Umar bin Abdul Aziz. Imam Malik bin Dinar nggih ngoten. Beliau niku mboten teng daleme niku mboten napa-napa nih. Teng daleme niku mboten napa-napa blas. Terus ketika beliau medal saking griyane niku lawangnya niku dikunci kali tali, namun dikit kali tali. Mantene beliau batin. Oh iki lak duduk gara-gara asu, gak kira tak kunci omahku iki. Terus beliau ngunci griyane niku namun gara-gara wedi dilebeti asu, ajri najis. Sumpah mboten enten asu nggih bakalan dijaraken ngoten, dijaraken terbuka. Karena memang teng dalem ini mboten enten napa-napa nih. Iki Imam Malik bin Dinar, zuhud. Sange zuhudé niku kados ngaten. Lah beliau niku saged mendapatkan kesulitan kados ngaten nggih tentune niki melalui tafakur, sering mentafakuri hakikat duniawi. Hakikat kehidupan dunia niki seperti apa. Terus saya mboten heran ketika terjadi perbedaan ingkang mencolok antara tiang-tiang soleh ingkang zuhud terhadap duniawi kali tiang-tiang awam ingkang sangat mengejar dunia. Niku semua disebabkan karena perbedaan pandangan mereka. Perbedaan pandangan mereka, perbedaan pemahaman mereka tentang dunia. Jadi kados badut kala wau lah. Tiang awam niku namung ningali tampilan luar dunia, sehingga dia niku ngejar-ngejar dunia, sedangkan tiang soleh niku ningali hakikat daripada dunia. Kados sing dikatakan Kanjeng Nabi, napa? Dunia niku kados bangkai lan sapetunggalane. Yen teng hikam niku kan dikatakan al-aqwanu dhahiratun al-aqwanu dhahiruha hiradun wa batinuha ibradun. Dunia itu dohirnya, tampilan luarnya itu memang menggoda, memang tipuan, dan batiniahnya itu pelajaran. Ya. Tiang-tiang arif niku melihat terhadap niku batiniah daripada dunia niku, sehingga mboten tertipu datang kehidupan dunia. Kados malih misal ketika seorang niku tertimpa musibah, ketika dia itu melihat tampilan luar daripada musibah, daripada masalah yang ia hadapi, monggo tiang niku bakalan ngeresulo, bakalan ngomel-ngomel gak jelas, gak karuan. Tapi yang tiang niku mencoba mentafakuri hikmah di dalam musibah niku, insyaallah tiang niku nggih bakalan bersyukur. Karena tidaklah pernah sepi setiap kejadian niku saking hikmahipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi memang leres kados sing dikatakan wonten kitab Ihya, tafakur niku kunci setiap kebaikan. Fal fikru idzan wal mabda'u wal miftahu lil khairat kulliha. Berpikir niku merupakan pondasi dan kunci setiap kebaikan. Karena tafakur niku memberi dampak yang luar biasa dalam diri seseorang, sehingga enten keterangan bahwasanya tafakur sesaat niku lebih baik tinimbang ibadah setahun. Wa qad warada tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sana. Waqad waratalan teman-teman tumeka apa tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sana. Tafakkuru sa'atin utawi tafakkur saat iku khairun luwih bagus min ibadati sanatin tinimbang ibadah setahun. Wa qala ngendika sapa Aliun karma wajha la ibadata ing pengendikan la ibadata kat tafakkur. La ibadata ora ana ibadah iku maujud kat tafakkuri kaya dene tafakkur. Dan sungguh telah disebutkan dalam riwayat, tafakur satu saat lebih baik daripada beribadah setahun. Sayyidina Ali karma wajha telah berkata, tidak ada ibadah seperti halnya tafakur. Ini semua menunjukkan dahsyatnya tafakur. Wa qala ba'dul arifin rahimahullah, wa qala ngendika sapa ba'dul arifin sebagian wong kang arif. Rahimahum, mugi-mugi paring tambah rahmat ing al arifin sapa Allah Gusti Allah. Yang pangandikan al-fikratu sirajul qalbi fa idza dhahabat fala idu'atalah. Al-fikratu utawi mikir-mikir utawi tafakur iku sirajul qalbi lenterane ati, lampune ati. Fa idza dhahabat mongko tatkalane ilang apa fikrah fala idu'atalah mongko ora ana padang iku maujud lahu kedue qalbun. Sebagian arifin berkata, tafakur adalah pelita hati. Apabila ia hilang, apabila tafakur itu ditinggalkan, maka tidak ada yang menerangi hati. Makalah niki tentang kitab hikam.
Tapi enten kula nanti semara buki niki senes dawuhne Ibnu Taila. Supaya kula teng pundi. Tapi enten sing ngendikan senes dawuhne Ibnu Taila. Tapi ini enten teng hikam juga. Wallahu alam sing pundi sing terus. Tafakur niku diserupakan kalian teng mriki teng makalah niki. Tafakur niku diserupakan kalian lampu. Teng Syarah Asy-Syarqawi ini dijelaskan. Tafakur niku diserupakan kalian lampu ingkang menerangi kegelapan. Sehingga dengan cahaya ingkang terpancar saking lampu kala wau bakalan tampak hakikat segala sesuatu. Pundi barang-barang sing manfaat dan pundi barang ingkang bahaya niku akan tampak. Pundi emas, pundi kotoran, pundi perak, dan pundi lintu-lintune niku akan tampak. Akan tampak jelas nalikane sesuatu tersebut niku tersinari kalian cahaya. Mengaten ugi tafakur niku ugi kados dene cahaya ingkang saged menyingkap hakikat sesuatu. Sehingga bakalan tampak ketika seorang iku bertafakur bakalan tampak antara perkawis ingkang hak dan perkawis ingkang batil. Sehingga kemungkinan untuk memutuskan secara benar bakalan terbuka lebar. Sehingga nalikane tiyang niku meninggalkan tafakur, tidak bertafakur malih, mongko tidak akan ada yang menyinari hatinya, sehingga teng hatinya tidak ada nur, tidak ada cahaya. Akibatnya bakalan sering menejang perkawis-perkawis ingkang dilarang kalian Allah Subhanahu wa taala. Teng Ihya niku dijelasaken bahwasane tafakur niku kados dene cermin. Ingkang pundi saged dimanfaataken untuk bercermin, untuk melihat cacat keburukan ingkang enten teng awak kita. Lan ugi saged digunakan untuk melihat hal-hal ingkang samar ingkang wonten teng diri kita. Dajengaken bismillahirrahmanirrahim wa majaril fikri katsiratun. Wa majaril fikri lan tawi pira-pira nggone tafakur, mikir-mikir. Iku katsiratun akeh. Famin hamangka tetep setengah saking majaril fikr. Wa wal untai hadzal fikr. Iku asyrafuha paling utama-utamane paling mulya-mulyane majaril fikr. Anta tafakkar utawi ento mikir-mikir sapa sira fi ajaibi masnuatillahi ing dalem pira-pira keajaiban, kegawaane pira-pira kegawaane Allah. Al-bahirati kang mempesona. Wa athari qudratihi lan pira-pira labete kekuasaane Allah Subhanahu wa taala al-batinati kang samar wa dhahirati lan pertelo. Ya Allah. Wa ma basalan wa malan perkara basa kang gelar sinten Allah minal ayati saking pira-pira ayat fi malakutil ardi ing dalem pira-pira karatane bumi was samawati lan pira-pira langit. Dan objek-objek tafakur itu banyak. Di antaranya ialah objek yang paling mulia adalah kamu bertafakur tentang keajaiban-keajaiban ciptaan-ciptaan Allah yang mengagumkan dan pengaruh-pengaruh kekuasaan Allah yang samar dan nyata. Dan segala sesuatu yang tersebar daripada tanda-tanda kekuasaan Allah di kerajaan bumi dan langit. Jadi objek-objek tafakur niku kathah ingkang mangke bakal dijelasaken dening Imam Haddad wonten keterangan berikutnya. Tapi semua objek ingkang saged ditafakuri inggih punika makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Boten angsal mentafakuri dzatipun Allah Subhanahu wa taala. Kados keterangan wonten hadis tafakkuru fil khalqi wa la tatafakkaru fil khaliq. Bertafakurlah terhadap makhluk dan janganlah kamu mentafakuri Sang Pencipta. Karena kita boten bakalan mampu mentafakuri Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita butuh wasilah untuk sampai mengenal Allah melalui makhluk ini. Yen wonten kitab Ihya niku diumpamakan kados dene kita ningali matahari. Semisal kados waktu gerhana matahari, sangat bahaya ketika kita ningali matahari secara langsung. Sehingga untuk melihat matahari tatkala gerhana niku butuh perantara. Sehingga saged damel kacamata utawi saged melalui pantulan air nyalap air teng bak ngoten niku ningali matahari saking pantulan ingkang enten teng air niku saged atas mengaten. Kanten untuk melihat secara langsung dengan mata telanjang niku bahaya. Mangkaten ugi terhadap Allah Subhanahu wa taala. Untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala kita betul bakalan mampu dadose niki melalui mentafakuri melalui makhluknya.
Ngoten niku di antara objek-objek tafakur, iku menika mentafakuri ciptaan-ciptaan Allah. Mentafakuri bumi, langit, lautan, gunung, lan lintu-lintune semua makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Jatose yang pengen lebih jelas, lebih lengkap malih niku teng Ihya. Teng Ihya niku enten bab tafakur, teng kitab tafakur. Teng niku dibahas lengkap kalian Imam Ghazali. Ya napa mentafakuri ciptaan-ciptaan Allah, mentafakuri diri sendiri, mentafakuri lan sak penunggalane, mentafakuri langit, mentafakuri bumi. Wa hadza tafkir dan wa hadza tafkiru yazidu fi ma'rifatika bi dzatillahi wa sifatihi wa asma'ihi. Wa qad hatallahu 'alaihi bi qoulihi unduru ma dza fis samawati wal ardi. Wa anta min ajaibil masnu'ati fatafakkar fi nafsik. Qala Allah Ta'ala wa fil ardi ayatun lil muqinin. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan tafakur semacam ini ya punika mentafakuri makhluk-makhlukipun Allah Subhanahu wa taala, ini akan dapat menambah makrifatmu, mengenalmu terhadap zat, sifat-sifat dan asma-asma Allah Subhanahu wa taala. Bahwa saking mentafakur ciptaan-ciptaan Allah nggih punika akan menambah kenal kita tentang zat, sifat dan asma Allah Subhanahu wa taala. Dan sungguh Allah telah menganjurkan untuk tafakur semacam ini dengan firman-Nya, "Unduru madza fis samawati wal ard." Surah Yunus ayat 101. Perhatikanlah apa yang ada di langit dan di bumi. Dan engkau termasuk keajaiban-keajaiban ciptaan-ciptaan Allah, maka bertafakurlah terhadap dirimu sendiri. Terus enten anjuran perintah untuk mentafakuri terhadap awak kita kiambek. Allah berfirman, "Wa fil ardi ayatun lil muqinin." Dan di bumi itu terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah bagi orang-orang yang yakin. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan juga pada dirimu sendiri. Maka apa kamu tidak memperhatikan? Surat Ad-Dzariyat ayat 20 sampai 21. Mentafakuri makhlukipun Allah ingkang paling dekat nggih punika mentafakuri awak kita kiambek. Mentafakuri kuping, irung, tangan, mata lan semua ingkang enten teng awak kita niki. Niki teng Ihya ugi dibahas detail. Semisal mentafakuri tangan. Allah paham bahwa manusia ini bakalan berhajat untuk mengambil sesuatu, untuk bergerak. Sehingga Allah ciptakanlah tangan. Dan Allah dalam menciptakan tangan niku mboten namung satu gepok tulang mawon, tapi dengan susunan dengan Allah menciptakan tangan ini dengan berbagai susunan tulang-tulang. Sehingga saged bergerak dengan sekeco. Wonten niku Allah paringi sendi, sehingga saged bergerak dengan lincah. Wonten niku Allah paringi jari jemari niki, sehingga saged genggam, saged napa membuka ngeten lan sapetunggalane. Wonten niku Allah lapisi kalian kulit, ngoten niku. Pokok Allah akan menciptakan awak kita niki dengan sempurna. Baik letak maupun susunane. Wonten tafsir Ibnu Katsir teng ayat niki surat Ad-Dzariyat ayat 21 niki enten dawuhipun Ibnu Qutadah. Ketika seorang niku mentafakuri apa yang ada pada dirinya, mongko niku bakalan berujung datang pemahaman bahwa diciptakannya tubuh kita niki tujuannya nggih damel ibadah. Beliau ngendikan man tafakkara fi khalqi nafsi arafa annahu innamal khalqa wa luyinat mafasiluhu lil ibadah. Barang siapa seorang itu mentafakuri di dalam penciptaan dirinya, niscaya ia akan mengetahui bahwa sesungguhnya tujuan daripada ia diciptakan dan sendi-sendinya itu dilunakkan, itu tujuannya hanyalah satu, yaitu untuk ibadah. Nah, dari pun Ibnu Qutadah. Katanya dilajengaken wa yambai laka an tatafakkara fi ala illahi wa ayatihi allati awsalaha ilaika wa ni'amihi allati asbahuha alaika. Qala Allah Ta'ala fadkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Wa qala Allah Ta'ala wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wa qala Ta'ala wa ma bikum min ni'matin faminallah. Dan sepatutnya kamu bertafakur niki objek kedua. Yang pertama mentafakuri ciptaan Allah saat ini, dan sepatutnya kamu bertafakur mengenai nikmat-nikmat Allah dan berbagai kekuasaan Allah yang Allah telah sampaikan hal-hal itu kepadamu, dan berbagai karunia-Nya yang Allah telah menyempurnakan karunia tersebut kepadamu. Objek tafakur berikutnya nggih memikirkan nikmat-nikmatipun Allah ingkang enten tentang diri kita. Allah ngendikan fadkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Maka ingatlah nikmat-nikmat Allah supaya kamu mendapat keberuntungan.
Al-A'raf ayat 69. Allah yang ngendikan wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Dan jika kamu menghitung nikmat Allah, niscaya kamu tak dapat menentukan jumlahnya. Seketik niki teng tafsiripun Ibnu Asyur, teng tafsir At-Tahrir wa Tanwir niku sampeyan niku dijelasaken. Wonten surat An-Nahl ayat 18 niki, Allah memakai kata nikmat. Niku nikmat Allah, damel kata nikmat. Ingkang pundi niku mufrad. Mboten damel jamak, mboten damel kata ni'amallah. Tapi damel niku damel mufrad. Tapi dengan kata mufrad mawon, Allah niku nglajengaken kalian ngendikan la tuhsuha. Satu nikmat saja kamu sudah tidak bisa mentafakurinya, kamu sudah tidak bakalan bisa menghitungnya. Dodose satu nikmat Allah, satu nikmat mawon niku kamu sudah tidak dapat menentukan jumlahnya. Sampeyan niku dijelasaken maksudipun nggih punika niki. Faka'annahu kullu nikmatin wahidatin matmurun fiha ni'amun syatta. Maka seolah-olah teman itu ngendikan dijelaskan bahwa sungguhnya setiap satu nikmat temeriku terkandung di dalam satu nikmat niku nikmat-nikmat yang beragam. Jadi setunggal nikmat mawon sing enten teng diri kita, sing kita tampi, pasti teng setiap nikmat niku terkandung nikmat-nikmat yang banyak. Nikmat-nikmat yang banyak yang tidak dapat kita hitung. Contoh misal contoh nikmat apa? Nikmat apa lah? Nikmat mulut misal. Nikmat mulut, kita diparing mulut kalian Allah Subhanahu wa taala. Satu nikmat mulut mawon mongko teng mriku terdapat banyak nikmat-nikmat yang lain yang tidak bisa kita hitung. Teng mulut niku enten napa? Enten lidah. Ingkang pundi teng lidah niku enten nikmat juga. Teng lidah niku enten perasa, saged ngerasaken pahit, ngerasaken manis, ngerasaken kecut dan lain sebagainya. Maka niku dengan lidah niku saged tiang niku berbicara, mengungkapkan isi hati. Ngoten niku. Ngoten niku teng mulut niku enten gigi, enten gusi. Tuh. Ngoten niku teng gigi niku gigine niku mboten satu tipe mawon, tapi enten berbagai macam tipe. Enten tipe taring, geraham dan lain sebagainya. Ingkang memiliki fungsi-fungsi masing-masing. Terus sangat kompleks nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika kita menghitung boten bakalan saged. Ngoten niku gigi niku muncul ketika gigi niku muncul ketika sampun dibutuhkan. Ketika bayi nembe lahir mboten enten gigi. Keranten bayi masih belum membutuhkan gigi. Kanten makanannya namung air susu. Sehingga mboten butuh gigi, mboten diparingi kalian Allah. Tapi ketika sampun mulai butuh, Allah tumbuhkan niku. Ngoten niku. Satu nikmat terkandung banyak nikmat. Ingkang mboten saged kita hitung. Mboten niku ketika bayi Allah menanamkan rasa yang sangat perhatian kepada orang tua terhadap anaknya. Karena ketika masih bayi, si anak ini masih belum bisa berbuat apa-apa. Sehingga lantaran kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, sehingga dengan berkat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, Allah menitipkan kasih sayang yang sangat besar kepada orang tua supados niki kersa telaten ngurus si bayi. Niku ngoten lah nikmat-nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Terus satu nikmat terkandung banyak nikmat yang tidak bisa dihitung. Nah itu teng tafsiripun Ibnu Asyur kados ngaten. Allah berfirman wa ma bikum min ni'matin fa minallah, dan apa saja nikmat yang ada pada kamu maka dari Allah lah datangnya. Wa thamratu hadat tafakkur imtila'ul qalbi bi mahabbatillah wal istighalu bi syukrihi wa batinan wa dhahiran kama yuhibbu wa yardahu. Dan buah daripada berfikir semacam ini adalah penuhnya hati dengan kecintaan kepada Allah dan kesibukan untuk bersyukur kepada Allah secara batin dan lahir. Sebagaimana hal tersebut dicintai dan diridhoi oleh Allah, sebagaimana Allah mencintai syukur lahir lan batin itu dan ridho terhadap syukur lahir lan batin. Buah saking mentafakur dan nikmat-nikmatipun Allah punika hati akan dipenuhi kalian cinta kepada Allah. Karena kados dene dawuhipun Imam Ghazali, al-insan abdul ihsan. Manusia niku budaknya kebaikan. Ketika seorang itu dibaiki, monggo tiang niku akan cenderung cinta kepada orang yang berbuat baik niku. Iya ngoten. Kanten niku napa namine? Skip lah, radi supe niki.
buah saking mentafakuri niki, buah saking mentafakuri nikmat-nikmatipun Allah nggih menika akan dipenuhi rasa cinta kepada Allah lan akan sibuk untuk mensyukuri nikmat Allah secara lahir maupun batin. Napa kok hati itu akan buah daripada mentafakuri ini adalah hati akan dipenuhi kecintaan kepada Allah karena al-insan abdul ihsan. Manusia itu adalah budaknya kebaikan. Ketika enten seseorang berbuat baik kepada kita, niscaya kita akan cinta kepada orang niku. Watak tabiat manusia niku diciptakan kados ngaten. Terus saking keterangan niku niku watak tabiat manusia. Manusia niku cinta kepada orang berbuat baik lan benci terhadap orang berbuat buruk kepadanya. Nah, saking hal niki, saking tabiat niki jatuhnya manusia niku cinta datang Allah niku jatuhnya mudah. Ya dipikir-pikir saking tabiat niki. Allah memberikan kemudahan niku jatuhnya. Karanten tabiat manusia itu cinta kepada orang yang berbuat baik lan Allah Subhanahu wa taala sangat berbuat baik kepada kita. Setiap harinya, setiap detik niku nikmatnya niku tidak terhitung. Terus yang kita purun menyadari bahwa segala sesuatu yang kita dapatkan, segala kebaikan, segala kenikmatan yang kita terima, niku estu kita sadari bahwa niku saking pangeran, mongko kita bakalan dipenuhi hati ini dengan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan sayangi kita niki ketika enten tiyang berbuat saya datang kita, niki kita mandangi ya sing apik ya wong iki, supaya datang bahwa hakikatnya yang menggerakkan hati orang ini adalah Allah. Dan itu perlu dilatih terusan. Terus tumbuh benih-benih kecintaan datang Allah Subhanahu wa taala. Dan ugi buah saking pentafakur niki akan disibukkan untuk bersyukur secara lahir dan batin. Syukur secara lahir ibu niko dengan menggunakan anggota tubuh niki dengan ketaatan terhadap ketaatan amal kebaikan. Dan syukur secara batin ibu niko menyadari bahwa semua nikmat yang kita dapatkan niku saking Allah Subhanahu wa taala. Niku. Ya ngoten lah. Ampun jam 37. Sampai 37 menit. Pun jika kemen kalau kita sonton kita niki mugi-mugi betul berkah lan manfaatan sampai kita sedaya. Dan mugi-mugi kita kepinarikan kecintaan datang Allah Subhanahu wa taala. Amin amin Allahumma amin. Angin kula cekap semanten kada tentune nyuwun pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammadin. Allahumma rabbana zidna syukran innaka la ta'lamta alaina wa ala walidina sallallahu alaihi wasallam fidratina nanda muslimin wa atina bi rahmatika fi ibadika salihin. Allahumma inna nas'aluka fil khairat wa tarakal munkarat bil masakin wa taghfir lana wa tarhamana nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribu ilaika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Rabbana arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad.